Finalmein catscha. Erik Hess amiez siu temps digl onn preferiu. Avon catscha vein nus giu visitau il giuven catschadur duront las davosas lavurs vida sia tegia da catscha sur Luven. Io selegher da puspei ir culla buis, tgei che lu ans sper la pusseivladad da mirar igl animal, a veser igl animal, ans ei la pusseivladad da setar el, prender a casa el. Propi. Erik e sia gruppa da catscha han viu prender a casa enqual animal. Er Erik ei cuntents, cunzun perquei ch'el hagi pudiu tier siu boc cavriel ch'el hagi observau l'entira stad. Ed oz endamaun ha el viu in entir triep camutschs. Quels ha el stuiu schar mitschar. Persuenter val uss sin muntanialas. Per mei eisi ina biala catscha, ina interessanta catscha, in ei datier digl animal. Lu eisi in tec ina challenge da, da setar, perche che ei ei buc aschi grond. Sch'ins seta nuot ein stai a spass, sch'in ha cletg ein i las muntanialas. Ed Erik ha cletg. Las muntanialas ein no. Stuein feintig dabot. Geh man sich a Sittel. Cuort avon il siet ein ils biars mein buc aschi nervus, sche ch'ins sto esser concentraus sil setar. Sch'in vegn lu propi nervus, lu il bia suenter. Also sch'in ha lu setau, lu vai lu dabot. Surtut dallas muntanialas sch'in fa gitg lu tuttenina schi ei naven ein i naven. Also surtut sch'ina schula lu lu spetgas in mument ch'i vegnan puspei. Sch'in ei segirs quals ha sittà ad el ei lu beus, lu less ins buc spitgar memia gitg, perche che zacu vegn la nervositad ad ei il ch'in trembla. Era schi sto ir dabot oz. Il catschadur ha respect dal siet. Per mintga animal eisi tgei special, perche che sch'in setta in animal quei dess buc ir rutina. So. E quei è ina biala quella cheu. Igl è adina grev silla distanza mirar ni schazegiar con grond ch'igl ein. Quei vezzas tu, ti vezzas ei bein alla colur ad alla culiez, las giuvnas han aschin satel culiez e las grondas strusch culiez. Sche jeu vess fetg breigias cun quei lu vess jeu buca settau, pertgei che sch'ins setta lu ei quella consequenza. Quella leu ei quella che leva buca star eri. Leu en ina. Quei ei ina biala cheu. Ina grossa. Si ed el tschau, quei flop per la carn. Quel seti oz grad treis muntanialas, jetzt vessel gnanc sez spitgiau. Ok, jeu poss dir buc, aber ch'jeu tocchel il bialas muntanialas lezzas, surtut sch'ins sa sche aschia sche la situaziun ei buc buna, lu sett'ins buc. Jeu vess giu ina si leu, quei era lunsch, ah, perquei vau buc settau. El Grischun vegn sittau treia tocca sis melli muntanialas ad onn. mintga catschadur astga sittar otg, en loghens nua ch'i dat ina massa sco cheu, vegn suren. Sch'i dat memia bia muntanialas san quellas vegnir tar in problem per purs ed animals che scarpetschan sur las taunas e clavaus che dattan ensemen. Also l'emprema va buc tuccau. Lu eisi treis. Quei tongia buc. Ja, quei è flot. È da purtar giu. Lein ir prender ora ellas. Dalla carn pel furtem, sur el dir, tel grass per etg muntaniala, Eric drova tot da ses muntanialas. Segl seigi buc animals ch'ins sa buc druar, pertgei che igl ei tgei specialas muntognalas ed igl ei tgei ch'ei encuriu. Quella grondezia circa dad in cunegl, las proporziuns ein atgnamein aunc bunas. E quei el buc schi bia grusig, aber quei che fetsch uss ei buc schi bugen, also. I s'auda halt tier, aber. Verruct bia peda per prender pacific al student da biologia oz buc. Stoi lu aunc all'uni oz, stei sepi bugen cheu, aber l'universitad ei schon interessant. Jeu ha grad in tegel falleu temps. Cun treis muntanialas, direcziun universitad. Damaun la damaun vai su liber. Oz vai eu grad ja level star all'uni, aber Suenter che quella ha detg ch'il triep seigi mintga damaun leu. Oh, mara. E clar ch'el è l'auter di buc forsa staus all'uni, mobein a catscha. El triep camutschs lez era puspei leu, mo Eric ha stuiu constatar che era tut mo cauras cun enziel.